Ini sing Ramsongkor bising kelaijak nanda kamio fungono sing paisok belaja bela kena kakamani kau ngkaumo sini borong menang maya genang sini Rajuni Menteri sini Tipra Mothani Bishoketo Debormani bini bufa sini no dakoto borong menang ex Sector Officer Agriculture ni Robindra Deborma bo mia tinini pungni sector sumoyo onaitok sungsarno yakarui thangka bono ang nungmani sai thangka ang 86 85 mismin ang boba sinelai mani khub borok kaham o elakani borok jotono saimano bohai officer bohai agriculture ni somporke sini borokno khubbar khanya thangtani mo am chayo bufang ka bangkainani thangtani bini belai keno mane saitogui samung khlaimarok chung ajiroko nugo boni bagai chung tini belai keno bokha dukho nango haipano asakhi toma thinai abo to ishorni no kaisa bidir bidan abo bagai bini phola ishor santike tonitum bo tanglangmani samungrok je bara tongmarok no bini busaboti rok tangai manani ba busaboti rok bongni nukhungo ishor santike tonitum bogni bokha dukho nangi toma jora phano bogni bokha jani ishor bai tongmanani bini phola abono ishor thane jing prarthana khlai bini thimani umor 73 bisitong yako bisa bemarang jaka kai chikitsa to onek kaham kai khajaka haipano borok ba thimani sekang mungsale mangjao gabo bahaino iya ailasono jibio se bo bini langmaso Chini Ketal Menteri Boronglang Busikatoni Bupa umur 77 76 orang kana kebang mas halumai sakjaya osuk tongobai ini bacu ke tijaka belai khadu family rokno jeng khadu mani jano koro tai bini ola shanti tongtung abono diyai jeng prayer khayo jeng phailai jatini aro maximum medicine staff haikya state government staff haikya MLA ro te baki minister ro nubiya jeng bo phai hor la jata khakham belaki